Nai tongnai takhuk tei bukhuk chwngno jotono lamsogo. Norok saimano tini Democracy of India o je democratic ni mote chongmari choklaina bagwi kwbangma line bwchalaijak. Tini ang phaijak, omo wngkha 26 Asambari ni bisingo khopjak Khowai, omo wngkha Sipaiwar ponchayat ni bisingo ang tini phaijak. Hingkai tini ang sana thangmangkai Ponchayati Raj tamo hin, baksa Tiprasa rok saimaya na Ponchayati Raj tamo. India o kainwi constitution tongo, takhurok bukhurok. Kaisa wngkha India Constitution, tei kaisa wngkha Sixth Schedule Constitution. State government bai je state ni hamkrai khaina bagwi, kami hamkrai khaina bagwi, tini oro chongmari choklaina bagwi kwbangma line bwchalaijak. Je kami hamkrai develop khaina bagwi. Hingke ang swngwi nainai tini oro vote tam bagwi ri. Abo 5ta prai 6ta tamo nai tongkha, hai phano oro paisukya kho, kwbangma line bwchalaijak, chwng nukha oro kwbangma oro mix area hinmano, o Tiprasa tongo, Wansa tongo, Hindustani tongo. Tamni bagwi norok vote di? Chini kok Tiprasa kok bujio na? Bujiya. কিহৰ জন্য ভোট দাও? উন্নয়নের জন্য। হ্যাঁ? উন্নয়নের জন্য। আচ্ছা, ঠিক আছে। আজকে নি প্রথম ভোট? আজকে নি প্রথম দেও? আচ্ছা। আজকে হইল। না, আগে দিছিল নি? আগে পঞ্চায়েতে একবার দিছিল। Chwng nukha oro kwbangma takhuk song tongo. Nuk mankha. Tamni bagwi vote di? Tam bagwi vote dinai norok? Hello. Nok saya de. Acha. Oro nukha chwng tebo kwbangma achukjak. Aw. Hingke oro okra rok chakra rok tongo. Tamni bagwi vote dinai norok? Hambai bagwi. Tamni hamkrai ni bagwi dinai norok? Tini tamni election oro chongmari wngna thangwi tongo. Tamni wng? Panchayat election. Oh. Hingke vote rikha na? Riyakho. Nasinglaijak? Riyakho. Hingke tam sanai, hingke bobo hai rok bwskango develop wngno, bobo hai khe wansukno? Abo tabuk develop khainai ba borok khe saimano, chwng ba tam khe ta saimano tamo. Develop khainai ba borok khe. Hingke je borok party borok rok se develop khainai. Chwng to tei kichu saimaya. Develop khainai ba borok khe. Nwng oroni no na? Mo kamini bumung, thaini bumung khe sagadi. Chini mo Amtoli Songkhoti Bazar. Panchayat office, Agile. Hambai. Bumung khai? Surendra Debbarma. Okay, hambai, hambai. আচ্ছা, কিসের জন্য তোমরা ভোট দিতে এসেছো? একটু বলুন তো। হ্যাঁ। কিসের জন্য? এলাকার শান্তি সম্প্রীতি বজায় থাকার জন্য। আর কি কি? এলাকার উন্নয়নের জন্য। এই আশা নিয়ে ভোট। ভোট দিছো নি তুমি? না, এখনো হইছে না। আগে দিছো নি? এটা নি প্রথম তুমি? এবার প্রথম পঞ্চায়েত ভোট দেবো আমি। আচ্ছা, আচ্ছা। তো কি মনে হয়, তুমি যে ভোট দিবায়, ভোটটা দিয়া মানে কিরম হইব মনে করো আগামী ইয়েতে, আগামী দিনে? আগামী দিন তো ভালো আশ্বাসন একটু আমরা দিতেছি। এখন দেখা যাক কি হয় পরবর্তী টাইমে। এই জায়গার নামটা একটু কও তো। সিপাহী হাওর। গ্রাম পঞ্চায়েত, হ্যাঁ? নাম তোমার? দিব্যজিৎ দত্ত। ঠিক আছে। ধন্যবাদ। Dhonnobad. Chwng nukha oro teibo kwbangma line bwchajak. Prai time to pai tongkha, hai phano bwchajak. Borok je paiyasak, borok nasingwi tongnai tei vote di thanai. Hambai. Kwbangma hapang phaio, hapang swlaijago. Phiyaba mo jaga agio ek somoy ADC tongmani. CPIM ni jorao Tiprasa lukurokni soi nahar naharwi general swnamwi oro election thwngwi tongo. Dabo ADC jaga rogono state government rok Panchayati Raj ni chongmari rok thwnglai tongo. Belai lachima sijak kok takhurok bukhurok. Mo hai khai simiya. Agi ADC tongmani mo. Phiyaba state government rok se general swnamwi oro election thwngwi tongo. Sijana jora sobaikha takhurok bukhurok.